Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi sama aku Ispa. Kali ini aku mau haul barang-barang yang aku beli kemarin dan tadi. Nah, sekarang pertama dari apa dulu ya? Ini dari Sania. Kita buka. Jadi aku beli ini udah aku buka sih. Ini Quest Makeup, ini buat blush on gitu. Nah, ini harganya 15.000 kalau nggak salah. Terus aku juga beli masker ini. Nah, ini murah cuma 2.500. Terus aku juga beli ini masker mata sebenarnya. Soalnya aku pikir ini tuh masker wajah, tapi pas aku lihat ternyata ini tuh masker mata. Aku salah, ini cuma 5.000, aku belinya 2. Terus aku beli ini pensil unicorn gitu. Ini lucu. Ini harganya 7.500. Kalian kelihatan gak sih? Nah. Terus aku juga beli ini dari pasar. Kalau ini sih dari toko kecantikan gitu. Nah, aku beli tisu. Ini penting banget, harus ada pokoknya di kamar aku. Pokoknya penting banget. Terus ini sunscreen Wardah. Ini juga penting banget. Sebenarnya aku tuh masih punya, cuman aku beli lagi aja buat stok. Terus ini aloe vera. Ini juga sama, masih ada, cuman aku beli juga buat stok. Kalian juga pasti tahu, yang suka lihat video tutorial aku pasti ada aloe vera Wardah. Nah, terus aku beli ini face tonic dan milk cleanser dari Pipa. Sebenarnya aku tuh pakainya itu yang putih karena kulit aku tuh kering. Cuman sekarang karena aku lagi hamil, terus hormonnya itu gak tahu ya, lagi naik mungkin. Jadi aku tuh jadi muncul banget jerawat yang kecil-kecil gitu. Nah, aku baca ini tuh green tea itu bagus buat kulit normal dan berjerawat. Nah, aku mau cobain, kali aja cocok gitu. Terus aku beli ini Marina hand body. Kenapa belinya yang kecil? Soalnya aku tuh udah punya yang gede. Nah, aku butuh ini buat dibawa kemana-mana. Aku suka Marina sih dari dulu, dari zaman aku sekolah. Terus aku beli ini cotton bud. Ya biasalah ya, buat bersih-bersih atau bersihin maskara atau apa gitu. Nah, terus yang kedua aku juga beli ini dari Naiso. Nah, dari Naiso aku beli ini foundation gitu. Ini SPF 8. Gak tahu sih, aku belinya karena murah aja. Nanti aku bakal review foundation ini tuh bagus atau enggak di video tutorial aku. Ini murah sih, harganya cuma 9.000. Kelihatan nggak? Oh, fokus ya. Nah, terus aku juga beli ini paku gitu. Aku beli ini buat gantungin di styrofoam atau di lemari buat kalung gitu. Nah, terus aku juga beli ini tripod gitu. Jadi kita buka ya. Nah, kalau ini buat handphonenya
sini. Terus tripodnya tuh kayak gini. Nah, ini bisa dipanjangin lagi. Pokoknya bisa panjang banget deh. Ini tinggal dibuka aja kayak gini. Tuh, kayak gitu. Panjang banget kan? Tuh. Nah, kayak gitulah. Pokoknya. Ini buat taruh HP aku. Jadi kan kalau bikin video itu gampang kalau ada ini. Nah, aku tuh baru beli. Terus aku juga beli ini. Ini tuh meja buat belajar gitu. Gambarnya zoom. Nah, aku beli ini buat laptop aku. Sebenarnya aku dulu juga pernah punya, cuman rusak. Nah, kayak gini. Ini besi sih. Tuh. Tada. Bisa di sini pakai kayak gini. Lucu kan? Nah, kayak gitu. Terus duduk deh. Gitu aja sih video haul dari aku. Sebenarnya dari Sanyai juga aku beli keranjang buat make up gitu, jadi buat simpen make up, tapi aku udah pakai, jadi aku males buat beresinnya lagi. Terus aku juga beli sarung tangan, cuman udah dipakai juga sama suami. Terus aku juga beli apa sih, kayak baskom gitu kecil lucu warnanya pink, tapi aku juga udah simpen di dapur, jadi aku males buat ngambilnya. So gitu aja video haul dari aku. Kalau kalian suka jangan lupa like and subscribe video ini ya. Bye.